viewers a lo mejor ya hasta se salieron. Pero vamos a volver a Va de nuevo. Buenas noches, bienvenidos a esta fogata de Mamá. Para los que nunca nos han sintonizado, estos programas, siempre hay, en cada fogata, hay una invitada especial donde yo considero que es una mujer exitosa, que ha sabido llevar su profesión con el estar criando una familia. Entonces, Fer ha sido una persona que en este último año ha sido muy importante para mí. Nos hemos dado cuerda juntas. Arrancó en los primeros programas que eran solo en podcast. Entonces, en ese había 5 mujeres y ahora amerita un episodio especial para ella. Ay, gracias, Tatiana. Disculpe. No, gracias, Tatiana. Gracias por la invitación. Sí. Hace ratito. La verdad es que tú has sumado muchísimo a mi vida en este último año de pandemia. Me sacaste mi zona de confort y eso te lo tengo que agradecer siempre, porque me hiciste ver oportunidades donde yo no las veía. Okay. Así es que infinitas gracias. No, pues, verás, qué bueno que desde la primera vez me creíste. Ay. Siempre te voy a creer porque tienes ideas muy buenas. Bueno, entonces ya habíamos empezado a platicar, pero Fer, que está aquí con su esposo, nos empezó a contar pues que se conocieron hace mucho, que ella decidió estudiar. Yo soy licenciada en educación preescolar de profesión y bueno, pues trabajé 9 años en un colegio, me encantaba mi trabajo. Cuando era chica soñaba con dar clases, ser dueña de mi colegio, ya sabes, pero me fui encontrando como que la vida tenía mejores planes para mí, fueron cambiando mis circunstancias, porque después de 5 años de casada, pues nacen mis gemelas. Yo soy mamá de unas gemelas y ahí todo cambió, porque si nadie te cuida un bebé, justo lo que decíamos, ¿verdad? Nadie te menos te cuida. cuidan a los. Así es que, bueno, pues Iván y yo tomamos la decisión de salirme de trabajar y estuve súper contenta, porque cuando tú vienes trabajando, es como que muchísimo, anhelas el día en que no vas a trabajar, ¿a poco no? Sí. Y dices, o sea, cuando deje de trabajar, voy a irme a desayunar, a comer, a cenar, y por suerte que en realidad de mamá no tiene nada que ver con eso. Sí, no, imaginas, yo eso es lo que he notado y por eso nació este programa, porque no sé, yo me imaginaba que me iba a echar a mi hijo un rebozo y órale, vámonos a trabajar, ¿no? Sí, claro. Y de pronto te das cuenta que no. Yo me quedé en mi casa, pero las que somos emprendedoras, tampoco te puedes quedar en tu casa, ¿no? Y estás el tiempo, quiero hacer algo, pero no puedo, pero sí. Justo me pasaba que yo soñaba que iba a ir, ya sabes, en el centro comercial con Carola Doble, que todo iba a ser así, súper dos mamilas, y que yo iba a ser la más organizada, y no, la verdad es que mi vida no tenía nada que ver con eso, y me pasó lo que tú estás platicando, o sea, cuando tú vienes a trabajar y tienes como muchas ideas en la cabeza y eres como inquietita, pues de pronto así yo como que ya me picaba el ojo, veía problemas donde no había problemas, mi mente estaba un poco atrofiada, o sea, como que al final yo estaba buscando algo más. Decía que de una de las invitadas que ya pasó por aquí, que un amigo doctor le decía, es que el cerebro de la mujer se inflama cuando tiene un hijo. Pero era un doctor, le decía, es real, o sea, pues sí, sufres varios cambios que de repente no puedes ni contigo y aparte estás atendiendo a otros y bien ilusas nosotras queremos trabajar, ¿no? Exacto. Y bueno, pues ese primer año sí no trabajé nada. No trabajé muchísimo, creo que ha sido de los años que más he trabajaste con ellas. Trabajé con ellas y trabajé conmigo en aceptar que mis ritmos tenían que cambiar, en aceptar que tenía que reajustar todas mis prioridades, en como muchos cambios, tanto emocionales como de pronto, pues sí, en quedarme en mi casa, ¿no? Pero la verdad es que al cabo de un tiempo, Iván me dijo, Fer, por favor, ponte a algo. O sea, por tu bien. Y por el nuestro. Por mi bien y por el de las niñas, ponte a hacer algo. Porque si era una mamá presente, Tatiana, pero de pronto era una mamá un poco frustrada. O sea, porque al final sí estaba ahí, pero no era ni la más paciente ni la más tolerante porque anhelaba hacer algo más, ¿no? Y entonces se presenta a mi vida una oportunidad a la que yo jamás me imaginé dedicarme, o sea, por eso cuando hace ratito que me preguntabas, ¿y tú qué onda? ¿Qué de chiquita qué soñabas? Pues no, mi vida, o sea, la que yo soñaba y la que tengo no tienen nada que ver. Porque yo tomo
oportunidad en la venta directa con Mary Kay Cosmetics y la verdad es que jamás me imaginé vender algo, o sea, jamás. Yo era de la que decía, yo no sé vender, me choca cobrar, no conozco a nadie, no tengo tiempo, no, o sea, yo pensaba, mi carrera me pesaba muchísimo, o sea, pensaba, oye, tanto que estudié, tantas cosas como para vender, porque yo tenía la idea de que las ventas eran para la persona que no tenía nada. Otra opción. ¿Sabes? A mí, que también me he dedicado un tiempo a un negocio similar, yo me sentía como, ya caí tan bajo. Sí. Cuando haber dado ese paso y haberme dado la oportunidad de hacer algo más y ver que yo era algo más que mi profesión, que bueno, ok, sí, Tatiana diseñadora, ¿no? Y aparte los diseñadores tenemos como ese mal de creer que nacimos, Diva. sí, la neta, tenemos un poco esa divez por dentro y de pronto ya no soy diseñadora, ahora soy mamá, bueno, ok, mamá, pero, o sea, caes en una rutina, en un pañal, caca vomitada, la casa, y eso se acaba. Eso no se acaba. Y de pronto así como de, bueno, pues, ok. Pero yo ahora lo veo que es muy valiente desprenderse esos otros papeles y decir, ¿qué más puedo hacer? Soy mucho más que una maestra o que una diseñadora y que mamá de. Sí, yo me encontré en un momento donde me encantaba ser la esposa del licenciado, me encantaba ser la mamá de las cuatas, pero quería volver a ser Fernanda Flores. Y ya no sabes ni quién es Fernanda. Sí, quería volver a ser Fernanda Flores y la verdad es que me resistí muchísimo a la oportunidad de negocio, porque yo no veía nada grande, o sea, yo veía como, la venta por catálogo, ya sabes, y decía, no, pobre, o sea, chacharearle, y decía, no, pobre. Pero la persona que me invitó, a quien yo le estoy eternamente agradecida, pues ella me hizo ver algo como mucho más grande desde que me lo presentó de una manera como súper profesional. Y entonces empiezo con mucho miedo, porque hacer algo nuevo, Tatiana, da mucho miedo. Pero no solo da miedo el simple hecho de hacer algo nuevo, sino el qué irán, qué van a pensar. Y sabes, Fer, lo platicábamos hace rato mi hermana y yo, que te escuchamos en el programa que tuviste con nosotros, que a veces los más cercanos son los primeros que lamentablemente te cierran la puerta no todos, no estoy diciendo que todos, sí, pero no llegas con amigos y a quererles vender o a querer y no, y por ahí no. Pues mira, yo la verdad es que aprendí como muy rápidamente, que este es un negocio que no se hace con amigos. O sea, aprendí que era un negocio que se hacía como con gente conocida. Fui como capacitándome, porque como cualquier negocio, las ventas requieren capacitación. Yo siento que muchas personas están equivocadas con la idea de las ventas porque no se han capacitado, Tatiana, porque una vez que tú te capacitas en ventas, es un arte. No, y además es divertido. Es conoce a muchísima gente, aporta muchísimo valor. Y no, para nada eso es que yo no sé cobrar, es que si vendes bien desde el principio, ni batas a cobrar. Pero a veces déjame decirte algo, a todos nos encanta cobrar. Yo decía, a mí no me gusta cobrar. Pero claro que cuando era mesa, me formaba en el kinder cada 15 días para que me pagaran. No lo había visto así, claro que sí, cobrar, claro. Todos, ahí déjales tu quincena que se mueve. No, o sea, a todos nos gusta cobrar. Lo que pasa es que nadie te ha enseñado cómo hacerlo. Claro. Y algo que yo he como descubierto es que a la gente no le gusta que le vendas. A la gente le gusta comprar. Entonces aprendí a ofrecer un servicio, aprendí a ofrecer un producto y eso, el mismo sistema de la empresa donde yo trabajo te lleva a que a ellas les guste comprar. ¿Me explico cómo? Sí, entonces, me di cuenta que las ventas, pues, son algo como más fácil de lo que yo hubiera creído. Es un trabajo como cualquier otro. Tienes constancia, persistencia, pero es un trabajo noble, porque la verdad es que hasta las crisis como esta, cuando tú sabes vender, nunca te va a faltar. Sí. O sea, cuando tú sabes vender, siempre vas a perseverar.
Y otra cosa que he aprendido es que todos vendemos algo, Tatiana. Claro. El doctor vende un servicio, el dentista vende un servicio, el estilista vende un servicio. Entonces me di cuenta que las ventas estaban presentes en toda la vida. Y entonces esa falsa creencia que yo tenía de que las ventas eran para alguien que no tenía otra opción, pues se cayó por completo. Y dije, pues claro que no, todos vendemos algo. Tú le vendes a tus hijos, Claro, todos los días les vendes ideas, a tu esposo, oye, para casarnos, sí, claro, o sea, claro. ¿no? En un trabajo Sí. te vendes, porque si no lo haces bien, alguien más llega y ocupa tu lugar. Entonces, vender es maravilloso. Claro. Y todo el tiempo lo estamos haciendo. Vender, como lo estás platicando, inmediatamente me viene a la cabeza, es como de pronto un poco tomar el control. Porque si no, por ahí escuchaba a alguien que decía, ¿eres de los que venden o del que venden? Y de repente sí, no tienes como tanta conciencia y vas nada más ahí, como comprándote todo. Claro. Y cuando entiendes ya un poco como estar del otro lado, ya le piensas un poco más como qué compras, qué no compras, te enganchas. Pues es que al final todos, como te digo, vendemos algo. Si a ti te venden la idea de que necesitas algo, pero si tú no se lo compraste, tú fuiste mejor vendedor porque tú le vendiste la idea de que no lo necesitabas. Claro. ¿No? Entonces, todos vendemos todo el tiempo. Oye, Fer, ¿cuándo es cuando escala esto? Porque empiezas con tus niñas que de un año, que de todas maneras, pues bebés para allá, pañales para acá, pañales para allá. Te quiero imaginar con un maletín, tratando de capacitarte y... Sí, bueno, todo empieza un poco como para salir del paso. O sea, yo pensaba en esa oportunidad, con mi negocio independiente Mary Kay, pensaba como que era mientras las niñas crecían, solo para tener pues sí, para tener mi dinero, ¿haz de cuenta? Y nada más. Pero esto empieza a hacerse como cada vez más grande, primero porque yo empecé a utilizar el producto. Entonces, antes de que yo estuviera en Mary Kay, yo tuve problemas de acné súper severos. Entonces, claro que tenía la piel súper maltratada. Entonces, empecé a utilizar los productos empiezan a caerme súper bien. Empiezas a ver una mejora. Empiezo a ver una mejoría. Entonces, claro que me enamoro del producto y lo empiezo a compartir con muchísima confianza. Ese primer año me la pasé prácticamente compartiendo el producto, sus beneficios, me gustaba porque iba a casa de las personas, conocía más gente, esas mismas personas referían a otras personas por el servicio que les daba. Tenía una nanita que me acompañaba, porque además déjame decirte que yo era de esas mamás intensas de que no puedo dejar a mis hijas solas, ¿no? Entonces llevaba a la nanita, ella con una cuata, yo con la otra, ya sabes, o sea, y tratando de hacer una demostración. Y tratando de hacer una sesión de belleza con la niña acá, el huevito. Pero espérenme tantito, nos está dando el humo un poco fuerte, entonces vamos a mover un ventilador que tenemos por aquí. No sé si pueda como ir como hacia allá el humo. Gracias. Perdón. Pero ya veía yo hacer entre niebla. Ya entre nubes. Entre nubes. Sí. Entonces, bueno, ese primer año me lazo así, me organizo yo eso sí, al ser maestra, conocía perfectamente bien los beneficios de tener rutinas, los beneficios de tener horarios con las niñas. Entonces, desde antes de que yo estuviera en Mary Kay Cosmetics, pues obviamente cuadrar todo eso ya estaba cuadrado, los horarios y todo. Entonces, cuando yo inicio mi negocio independiente, pues entonces fue fácil para mí en el sentido de que ellas ya tenían un horario. Entonces muchas veces lo hacía mientras ellas estaban en la fiesta, pues invitaba a alguien a mi casa, que es tu casa, y le hacía la sesión, ¿no? Entonces como que ese año fue así. Nos fuimos de vacaciones y la verdad es que estando en Canadá, yo siempre he dicho que estoy súper agradecida con la persona que me invitó a Mary Kay, que es mi iniciadora, Libertad. Le estoy eternamente agradecida porque ella me regaló una oportunidad de vida, pero mi iniciador siempre ha sido Iván. O sea, porque él es el que me ha dicho, órale, ahí te va, ¿no? Pues claro que estábamos de viaje, me dijo, oye, Fer, a ver, platícame. ¿Cómo ¿De qué se trata? Sí, ¿cómo ganas dinero? Creo que te acompaño ahí a los faciales. ¿Cómo ganas dinero ahí? Te contenta, pero que tienes tu dinerito y bueno, tu humor ha mejorado considerablemente. Y entonces empezamos a ver como los números
él es empresario, entonces él vio lo que yo jamás había visto, pues que eran los números, ¿no? Y entonces dijo, aquí hay muchísimo futuro, vamos a dar. Y entonces me empiezo a capacitar, porque todo esto que te digo el primer año, pues a lo mejor tenía mis capacitaciones, yo soy muy autodidacta, se hace cuenta, como que me llegaba información, la leía, veía los videitos, porque en ese tiempo el videito del IDI y así, ¿no? Y llegaban así unos libritos, ahorita claro que ya todo es digital, y entonces yo todo ese primer año fui como muy autodidacta, pero una vez que ya Iván me hizo ver lo que yo no veía, empiezo a asistir como a capacitaciones presenciales, que hoy son virtuales, hoy es mucho más fácil. Hacer un negocio como estos hoy es mucho más fácil. Y entonces, en las capacitaciones con la compañía, con mis directivos, me empiezo a dar cuenta de dónde está parada y empiezo como a hacer la otra parte del negocio, que es formar un equipo, reclutar personas. Ya como la parte de liderazgo. Como la parte de liderazgo. Y me encuentro, Tatiana, con que ahora soy una maestra, o sea, nunca he dejado de ser una maestra. Nada más cambiaste de alumnos. Sí, nada más de alumnos. Antes le daba clases a las chiquitas de 4, ahora les doy clases a las mamás de las chiquitas de 4, ¿no? Entonces, por eso me ha encantado Mary Kay, porque al final de todo, pues sigo siendo una maestra. Sí. Y entonces al empezar a formar equipo, al empezar a reclutar a gente, pues obviamente empiezan a ir todos los beneficios que tiene la compañía, ¿no? Sí. Digo, no se ven como bien todos estos, pero pues por las redes veo que estuviste en, no sé si en Sudáfrica o en quién sabe dónde. Así te has aventado unos viajezones. Sí. Haz cuenta que empiezo a descubrirme una Fernanda que yo desconocía por completo. Me encantan, y yo creo que a ti también te ha pasado lo mismo, porque si no, no estarías haciendo esto. O sea, tú jamás te habrías imaginado hacer eso. No, fíjate que yo pensaba, cuando era niña, yo quería ser cantante. Tú sí no o sea, yo me imaginaba en un escenario así, pero pues no, o sea, la voz no la voz no me ayudó. Y luego así, me dio un tiempo por la bailada. Ajá. Pero también o sea, mi mamá me incitó mucho a que bailara, pero pues sí, me dio 2 pies izquierdos, echándole ganas, luego más o menos. Ajá. Pero pues no, y luego ya de diseñadora decía, bueno, pues a lo mejor hice las pasarelas. Pero ya ahora que he estado haciendo todo esto, primero también decía, ay, no, como que ni al caso. Pues sí tenía un poco que, o sea, el futuro nos alcanzó y ahora es distinto, ¿no? Sí, claro. Pero claro. ahí va como... Pero qué padre, porque cuando uno está abierto a las oportunidades siempre están, pero tiene que ver con tu apertura, sí, ¿no? El poderlas ver, el poderlas cachar. Entonces, qué padre, porque yo la verdad es que nunca me imaginé todo esto y desconocí a una Fernanda que hoy está presente en mi vida. Me descubrí como una buena líder, me descubrí como una mujer capaz de inspirar a otras mujeres, que esto yo lo desconocía por completo. Me descubrí como que yo podía ser el medio para que otras personas a su vez se descubrieran, y eso me gustó. Hasta otra mamá para tus hijas, porque me imagino como 2 líneas de vida que si hubieras seguido, pues ya luego regresas a dar clases, que no por subestimar una maestra, pero a lo mejor hubieras permanecido como más tranquila, más sin retarte, sin ver todas tus posibilidades, como una vida más plana, por así decirlo. Y acá te has tenido que retar, exacto. Salirte por completo de lo que creías que podías o no podías hacer. Lo que desconocía que podía hacer, ¿no? ¿Sabes qué me pasa? Si yo hubiera seguido solamente en las ventas, por ejemplo, en la venta del producto que yo pues promuevo, creo que hubiera sido una buena mamá, porque sí, me considero una buena mamá, pero cuando empecé solo por ganar dinero, porque sí empecé como para ganar mi dinerito y tener como cositas que hacer, pues a lo mejor hubiera sido una mamá muy diferente a la mamá que tomó la decisión de emprender en el liderazgo, porque ahora puedo educar a mis hijas a través del ejemplo.
Claro. Empecé en Mary Kay para tener dinero. Hoy te puedo decir que hago Mary Kay por razones súper diferentes. Una razón muy poderosa por la que la hago es justo por mis hijas. Porque el mejor legado que yo les puedo dejar, o sea, el liderazgo se aprende viendo, no se aprende leyendo, no se aprende, o sea, se aprende viendo. Sí, ellas solitas al rato, ¿qué haría mi mamá? Y mi mamá siempre buscándole y ellas van a poder ser mujeres que tomen decisiones en el área que se desempeñen, independientemente de si se desempeñan en lo mismo que yo o no. Ellas han aprendido a tomar decisiones a través de verme a mí tomar decisiones, ¿me explico? Sí. Entonces, sí empezó solamente como para ganar dinero y ahorita es como un estilo de vida, aunque puede sonar así como que, ay, súper cool, todo amor, no, es real. En su coche rosa, la fe. Porque sí traigo mi coche rosa. Sí, ahorita que llegaste yo le digo a una, mira, ya viste su coche rosa. Ay, no creo, mamá, no hay coches rosas. Sí, hay coches rosas. ¿No? Entonces. Oye, aparte un día oí que tu esposo dijo, y yo también manejo los coches rosas. Al principio le daba pena, déjame decirte que al principio le daba pena porque el primero que nos ganamos fue en el 25 aniversario de Mary Kay México, entonces podías escoger o plata o rosa. Plata. Y claro, plata. Que Iván me dijo, plata, por favor, ¿no? Entonces plata. Okay. Pero ya se le ha ido quitando la pena cheque tras cheque, viaje tras viaje, se le ha ido quitando. Él ya sabe dar una demostración, ya todo. No, la verdad es que ahorita pues ya maneja el coche rosa súper convencido. Oye, pero algo que me encantó es que nos ganamos, porque yo, parte de mi crisis de mis hijos y yo y no sé qué, de pronto también al ir entrevistando a otras mujeres, las que tenemos la fortuna de tener una pareja, de pronto pues que le entren también al proyecto, digo, no que él se vaya a hacer las demostraciones, pero él está como tras bambalinas, pues cuidó hijas muchas veces, organizó comidas seguramente, y de pronto ese de, oye, ojo aquí, ojo acá, y con tus programas ahora, pues él ahí me imagino que tiene mucho que ver, y también ahorita mi esposo pues se llevó a los niños, claro, y entonces nos ganamos porque hicimos, porque lo logramos. Y digo, las que están solas, pues mis respetos, sí. Mis respetos. Sí. Y sí, seguramente por ahí hay alguna amiga, alguna mamá que os echa un poco la mano, y si no, de veras, o sea, bárbaras ustedes. Sí, la verdad es que están gruesas, todo mi respeto. Esas son unas verdaderas cracks. Sí, esas son unas verdaderas cracks. Sí. Acá, pues bueno, pues es aprender a hacer equipo. Pues sí, también somos unas verdaderas cracks, porque creo que es importante aprender a tener ese equilibrio y hacer partícipes a tu familia. Sí. O sea, creo que sí es muy crack poder ser alguien que pueda estar como al frente de una familia, involucrando a la familia por intereses comunes, porque al final el hecho de que una mujer esté aquí beneficia a todos, o sea, a todos por completo. Siempre he creído que cuando somos dos aportando a la casa y aportando bien, las oportunidades se multiplican para todos, porque el hecho de que a lo mejor tú como mujer sumes y aportes, pues también le ayuda al esposo a tener una mejor calidad de vida en cuanto a salud. A lo mejor puede salir a hacer el ejercicio que le gusta, porque si solo es él el que provee, pues todas esas cosas se pierden, ¿no? Sí. Y a lo mejor eso es como la forma en que yo sumo un poco a la vida de Iván, ¿no? Pues de que él pueda tener como más libertad de horario para hacer las cosas que él disfruta también, esta mejor calidad de salud, esta parte también como de, le puedo como regalar a una mujer a quien que le suma, que admira, ¿no? Y él como me ayuda a mí, él me da, te digo, toda esta visión del negocio, él me la da. Mucho de lo que nosotros tenemos es gracias a esa visión. Me ha ayudado 1000 veces con las niñas, o sea, 1000 veces de que yo estoy de viaje, cuando podíamos salir, por supuesto, o a lo mejor estoy dando una capacitación ahorita y él recoge a las niñas, yo las llevo, las recoge, o sea, ya tenemos como un buen organigrama. Me lleva todas mis finanzas porque si no yo me gastaría todo mi dinero, ¿no? Entonces eso también es maravilloso.
Entonces creo que todos sumamos. Y también el hecho de que yo involucre a mis hijas, ¿en qué sentido las involucro? Pues muchas veces ellas de chiquitas, por ejemplo, me ayudaban a organizar mi producto, a llenar mis paquetes para poder entregar. Ahorita a lo mejor ha cambiado. Ahora ellas te ponen las luces, escogen el set cuando haces tus... Sí, ahora ellas me escogen me ponen las luces, me escogen el set. Muchas veces, a veces dan capacitaciones a mis consultoras también, porque a veces les ponemos porque ya crecieron un poco. Exacto, porque ya crecieron un poco. Entonces, pero se vuelve como esta filosofía de que todos, en todos lugares puedes sumar y todos podemos sumar. Sí, entonces, que entiendan por qué mamá está haciendo tal o cual cosa. Exacto. Entonces, pues sí, nos los ganamos todos, pues o sea, todos. Pues sí. Y entre otros beneficios, justo me sucede que por mi liderazgo la compañía me ha premiado con viajes. ¿Van todos? No, ahí solo vamos Iván y yo. Muy bien. Solo es para tu pareja y para ti. Y bueno, pues eso es algo maravilloso. Pero también las niñas toman vacaciones de nosotros, entonces también son vacaciones. Claro. No, y ya pues ya ustedes como familia dentro de sus finanzas, pues les pagan otras vacaciones, que también está padre, que puedan tener ustedes sus propias vacaciones y ellos y las de familia. Pero también, Fer, yo veo que has impactado como, pues no solamente a ellos, sino pues también a tus papás, a tus hermanas, como que la influencia se fue haciendo cada vez más grande, ¿no? Pues mira, la verdad es que aunque igual y no estén, no sé si tus hermanas están en el negocio o no, pero de alguna manera el verte así como pues, despegar, tiene que tener un impacto en ellos, ¿no? Pues sí, mira, la verdad es que, por ejemplo, a mis papás siempre me han apoyado muchísimo, pero la visión del negocio sí les ha cambiado. A lo mejor, digo, no lo sé. Cuando yo entré, a lo mejor decían, ay, mi hija Mary Kay, pobrecita, ¿qué es eso? ¿No? O sea, ¿qué es eso? Pero vamos a darle un saquito rosa. Vamos a darle, no, mi mamá fue mi primera clienta, bueno, ¿sabes? O sea, muy bien. Yo te compro, ¿no? Sí. Y bueno, hasta hoy en día sigue feliz con los productos, pero sí fue un poco como pues, por ayudar. Pero claro que su visión ha cambiado mucho, pues gracias a mi desempeño, gracias a los logros, gracias a que ven, pues que impacto en la vida de más personas. Y sí, por supuesto que mi papá me ha ayudado mucho en capacitaciones para mi equipo también, entonces, pues sí, yo creo que están muy orgullosos de ver que puedo sumar sobre todo como la vida de más personas, entonces sí ha impactado. Y mis hermanas también súper bien, las dos me apoyan muchísimo, pues son mis clientas, ya sabes, o sea, cada una desde nuestra trinchera y se vale, o sea, no están conmigo en el negocio, pero sí están conmigo a su vez porque me recomiendan, porque si saben de alguien que se puede ver beneficiada con esta oportunidad, pues me conectan con ella, ¿no? Entonces, pues sí. Es que aparte, yo siempre digo, los logros de una son la inspiración de otra y pues desde que nos reconectamos ha sido un poco esto, ¿no? Como, pues te invito y me emociono y te emocionas. Ay, sí, porque tú eres una fregonata, Tatiana. Gracias, Fer. De pronto me ha costado como un poco trabajo ese de, pero y quiero esto y también esto y también esto, como organizar un poco, pero justo en el programa, en lo que se me ocurrió del tablero de visión me ayudó como a ver, bueno, sí puedes todo esto, pero vamos como a organizarlo. Pero es como, a ver, no te desesperes, o sea, vamos a encontrar como una estrategia, lo que a cada quien le funcione. Yo ya te veo como súper organizada, ya en ruta, padrísimo, que eso te ha permitido hacer también otras cosas. Quería que nos platicaras de lo de Historias en Rosa. Sí, claro. Mira, ese es un programa que surgió gracias a ti. Les digo que nos vamos por la una vez. Mira, algo bien padre que a mí me ha sucedido con la pandemia es que mi negocio se ha digitalizado por completo. Entonces, pues todo lo hago desde casa, estoy conectada en las diferentes redes, tanto mi negocio personal en ventas como mi negocio de liderazgo con el equipo. Entonces, eso me ha permitido tener como más flexibilidad en mis horarios, ¿no? Sí. Que no te puedo decir que trabajo menos, porque eso no es cierto, o sea, trabajo más. La verdad es que pero ahorita, bueno, ya las distancias y eso lo aprovechas de otra manera. Pero todos esos tiempos que antes pasaba en el coche trasladándome, pues ya no, Entonces eso ha impactado directamente en mi negocio. Y gracias a eso,
pues yo he podido encontrar como otras cositas que me están gustando que no me imagino. Tú me invitaste en marzo. En marzo. En marzo. Acababa de empezar. Tenía 15 días la pandemia. Sí, sí, sí. De eso que creíamos que iba a durar un mes. Sí, ¿no? ya, luego nos volvemos a ver, nos tomamos las fotos. Sí, sí, así. Ya literal. va casi un año. Y entonces me invitaste y descubrí una faceta de mí que yo desconocía. Ahí estuvimos como aportando ideas y sumando. Sí, fue muy bonito así, ese episodio. Y entonces, así terminando de grabar contigo, salgo a caminar con Iván, porque salíamos a caminar en ese entonces, salgo a caminar y le digo, ya sé qué voy a hacer cuando me jubile. ¡Cuando me jubile! Ay, pues voy a tener un programa, un podcast. Ajá. Y me dijo, ¿y por qué te vas a esperar hasta que te jubiles? Digo que él es el que me orilla todo el tiempo. Hazlo ahorita. Y yo, ¿cómo crees? Y entonces entraron muchos miedos en mí de, pero ¿quién soy yo para estar hablando frente a la cámara? ¿Qué autoridad me gané? Sí, o sea, yo no sé nada. Yo no sé nada. ¿Qué va a decir la gente? O sea, ¿quién soy yo para estar como exponiendo ideas, no? Y me dijo, vamos a hacer el primero. Y el primero, él fue mi invitado, entonces le encantó. Sí. ¿No? Entonces, bueno, vamos a hacer el segundo. Vamos a hacer el tercero. Ya vamos en quién sabe cuánto. Sí. Es un programa donde todos los jueves en Instagram Live a las 8:30, las invito, donde lo que hacemos es como sumar. Sí, compartir diferentes temas, o sea, de todo, ha habido de todo. La verdad es que empecé porque había muchísima gente muy friqueada en la pandemia, como que al principio, y yo nunca he estado friqueada, o sea, al punto de decir, ay, estoy en mi, o sea, no, la verdad es que no. Entonces, como que empezó la idea de estar haciendo esto como para aportarle valor a la gente y que regalarle un ratitito de que pensar en otras cosas, que no fuera el COVID. Así surgió, pero ahora ya se quedó. O sea, empezó como una idea de poquito tiempo y ahora ya vas en la tercera temporada. No exactamente. O sea, ya muchísimas. Ya llevamos muchísimos programas y te digo, la idea es que voy sumando con personas y de diferentes temas y la idea es aportar valor. Platicamos así súper a gusto, tú has estado en 2 programas invitada y ya, eso es todo. Y la verdad es que he tenido muchísima aceptación y me di cuenta que muchísimas veces yo me detenía a hacer cosas porque pensaba que no iba a ser capaz. Pero ahí, fíjate, y todos, es otra vez lo mismo de cómo voy a ser yo capaz de vender. Sí, claro. ¿Cómo voy a ser capaz de tener un programa? Claro. ¿Qué es lo que estás pensando? Y miren, no sé si los demás que están del lado de allá aprenden igual, pero cada vez que yo hablo con alguien, luego digo, ¿será que todos aprenden lo mismo que yo? Porque a mí cada vez que se sienta aquí alguien, yo crezco y salgo transformada y con un aprendizaje que digo, se lo digo a ella, pero me lo digo a mí. Claro. ¿Qué estoy pensando que no soy capaz? Porque no puedo ser capaz. Claro. ¿No? Y es que lo que te choca, pues te checa, ¿no? O sea, y algo, o sea, justo lo que estás diciendo, he descubierto como que yo estoy buscando aportar valor con diferentes temas y como exponiendo nuevas ideas y cosas así, y la que más ha ganado soy yo. He crecido muchísimo. Se abren un montón de puertas. Te das cuenta que muchísima gente está contigo. Sí. Y empiezas a sumar a muchísima gente, por ejemplo, como tú, con visiones diferentes, con visiones con las que tú hoy estás muy de acuerdo, y entonces se van alineando y la vida te va presentando a esas personas que tú tienes, con las que tú te tienes que ir juntando, porque hoy tú ya estás lista para estar con esas personas. Ay, qué bonito, ¿verdad? Es la neta. Es la neta. Cuando uno se atreve a hacer cosas diferentes, seguro tiene resultados diferentes que siempre son mejores. Sí. Aparte yo muchas veces, ahora que cambié el formato, creo que ha funcionado un poco mejor, pero cambié el formato como 3 o 4 veces, o sea, fue podcast. No funcionó. Bueno, ahora no sé qué. No, hasta que encuentras la forma, pero el chiste es como seguirle, ¿no? Se empiezan a ver los frutos cuando empieza a haber perseverancia, porque yo decía, pero ¿cómo? O sea, si tengo 90 seguidores y son mi familia y mis amigos, o sea, como tú, pero ¿qué autoridad?
¿a quién le importa, no? O sea, si a esos 20 les aportas valor. Claro. Y a mí me daba, ¿sabes qué me daba mucho miedo? ¿Y si nadie se conecta? O sea, ¿sabes? ¿Sabes también, ahorita que dices eso, la primera fogata que hice con Ale Borboya, que también, o sea, Ale me puso en un trampolín y dijo, órale, bríncale. O sea, había 2 conectados. Y era mi papá y mi esposo, y estaban ahí sentados. O sea, nadie nos estaba viendo. Pero de ahí me ve Pamela, que es parte del equipo de Gabano, y de, oye, vente al radio, si yo hubiera dicho, ay, los 2 que nos están viendo y están ahí, ya esto no sirve, y tiras a la goma todo. ¿Sabes qué he aprendido? Que todas las ideas son buenas si les das tiempo. Sí. O sea, todo es cuestión de tiempo, porque no hay malas ideas. Hay gente que se da por vencida antes de que se vuelvan buenas. Hay que como que pulirlas, hay que quitarle, pulirlas, ponerle. Sí. Y estar como muy abierta al cambio, a tener esta capacidad de reinventarte, tener esta capacidad de adaptarte rápidamente. Y de aceptar. Si alguien te dice algo en buena onda, no nada más por tirar pues mala onda, pero si te hacen algún comentario, alguna observación, tomarlo no de, ay, me ofendió. ¿Cómo lo puedo mejorar? ¿Cómo puedo mejorarlo? ¿Cómo puedo adaptarme? O sea, eso es como súper importante. Sí. Y creo que aparte de la constancia, se tiene que hacer consistentemente. O sea, yo siempre digo que hay que trabajar en la consistencia, que es constancia más una intención. O sea, hacerlo, pero con una intención. Y no dejarlo de hacer, aunque parezca que no está aunque funcionando. sean pasitos. Cada vez que tú, y yo creo que tú estás como súper de acuerdo conmigo, cada vez que tú haces esto, la siguiente vez eres mejor, eres más asertiva, conectas más fácil, te vuelves amiga de la cámara, ¿no? Sí. O sea, cada vez te vuelves como... Te tardas 5 minutos sin darte cuenta que no estabas conectado. Pero nunca bueno, irá a volver a pasar. Es la segunda vez que me pasa, pero bueno. Pero bueno, irá saliendo mejor cada vez y pues ahora ya soy capaz de hacerlo yo sola. A veces, si no había alguien aquí ayudándome, ¿no? Entraba en pánico. Además, mira, por ejemplo, ahorita está padrísimo que tu papá está aquí ayudándote, apoyando. O sea, esas cosas están bien padres. A mí me pasó igual con mi papá, mi mamá es mi fan número 1 en el programa. O sea, como que al final te vas dando cuenta que hay muchísima gente que cree en ti. Y eso es lo que te empodera para dar el siguiente paso. Sí. Me encanta que dices, una mujer puede, dile sí a la oportunidad. Yo no soy chica Mary Kay, pero me encantan esas frases, ya las adopté. ¡Qué bueno! Una mujer puede, dile sí a la oportunidad, a la que sea. O sea, no mira, porque a veces caen algunas cosas, a mí luego me pasa que piénsale 2 veces, a lo mejor sale algo, ¿no? Es que yo siempre he creído que las mujeres inteligentes sabemos aprovechar las oportunidades que la vida nos presenta. Bueno. O sea, tú no sabes si va a funcionar o no hasta que no lo intente. Claro. Hay muchísimas, me gusta a mí que hoy hay muchísimas más mujeres, como tú y como yo, y muchísimas más que nos pueden estar viendo, que están en redes de mercadeo como a lo mejor en otras marcas o si están en Mary Kay feliz, si no también, por ejemplo, tú y yo estamos en 2 redes de mercadeo completamente distintas, pero al final con un mismo fin. ¿No? Y el hecho de que tú estés en una red de mercadeo, aunque no es la misma que yo, eso nos potencializa a ambas, porque entonces esto va agarrando más fuerza y estamos cambiando la cultura. Sí. Y muchas mujeres hoy empiezan a ver oportunidades donde antes no las veían. Sí, mujeres y hombres. Sí, y hombres, claro. Pero al final, o sea, donde estés, si tú estás feliz, eso va a sumar a la vida de las que estamos haciendo lo mismo. Sí. Y mira, yo esta semana llegué a la conclusión de que cada vez que le quito como mi energía a un proyecto, se muere. Entonces, es como dices, donde estés, eso crece. Entonces, donde pones tu atención, ponle el corazón, ponle... crece. Exacto.
Exacto. Bueno, Fer, ya para terminar, compártenos dónde te pueden encontrar, dónde te pueden seguir los jueves. Bueno, gracias, Tatiana. En Facebook estoy como Fernanda Flores y mi fanpage es directora de ventas independiente, Fernanda Flores, directora de ventas independiente Mary Kay, para que me sigan. Y los jueves estoy en Instagram como Fernanda Flores 772 a las 8:30 de la noche. Y en Facebook estoy los miércoles a las 6 de la tarde como Fernanda Flores. Y tengo mi canal de YouTube también. Fernanda YouTuber. Ay. Todo tiene que ver, mi canal de YouTube es totalmente de mi negocio independiente, Mary Kay, pero de pronto pues hay muchas ideas que para todos los emprendedores y las emprendedoras, pues de ahí tú puedes sacar, exactamente. Sí. Esta vez no puedo leer los comentarios porque ahora sí nos quedó el teléfono hasta allá, por eso no me había dado cuenta que no oía, porque en solo estoy viendo como el tiempo. Pero gracias a los que nos estuvieron viendo, discúlpenlo esos 5 minutos de pues síganla. Este video pues, se queda grabado, lo pueden ver después, lo subimos a Instagram, también a YouTube. Y pues muchas gracias por acompañarnos a todos y a todas. Muchísimas gracias, Tatiana. Gracias. Sí, bye. Pícale ahí.